أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah menggerakkan hati kita menuju ke rumah Allah yang mulia ini, yakni Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir untuk duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Moga Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Saya teringat satu hadis yang mana Nabi SAW bersabda, hadisnya sahih. Barang siapa yang berangkat ke masjid, kalau niatnya untuk kebaikan, belajar kebaikan ataupun mengajarkan kebaikan, maka ia akan mendapat pahala seumpama mengerjakan ibadah haji seluruhnya. Mudah-mudahan semua yang hadir niatnya nak belajar mendapat pahala yang semisal mengerjakan ibadah haji yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah Fastabiqul Khairat? Sehat? Baik, bertemu kita pada hari Kamis kerana beberapa hari yang lalu ada jemaah sedia fajar ya. Kan? Maka kita majukan tanggalnya ke hari ini. Baik, kita lanjut pengajian kita yang lalu masih dalam bab tentang bab yang ke-38, diskusi Rasulullah dengan para isteri. Pada malam hari kita telah bahas tentang isteri-isteri Nabi SAW. Betul? Nah, kita telah belajar tentang isteri-isteri Nabi SAW. Jadi anda dah kenal isteri Nabi apa belum? Udah kenal? Udah kenal? Maka isteri-isteri Rasulullah yang Nabi bernikah dan Nabi tinggal bersama dengan mereka disebut sebagai Ummahatul Mukminin. Apa dia? Ummahatul Mukminin. Ibunya kepada ibunda, maksudnya ibu kepada orang-orang yang beriman. Ibu kepada orang-orang yang beriman. Maka saya nak tegaskan lagi, mana bapak yang tanya saya kemarin? Oh, ke sana beliau. Ya Pak ya, surah Al-Ahzab ayat yang ke-6. Catat, surah Al-Ahzab ayat yang ke-6. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Apa maksudnya? An-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Nabi hendaklah lebih utama daripada orang mukmin. Maksudnya Nabi lebih mulia daripada orang-orang mukmin, lebih utama, lebih harus kita sayangkan daripada orang mukmin. Dan isteri-isteri baginda. Nah, Allah sebut wa azwajuhu, dan isteri baginda adalah seperti ummahatuhum, adalah ibu-ibu mereka. Ibu-ibu siapa? Orang-orang beriman. Ini bukan gelar diberi oleh makhluk, tapi Allah. Jelas Pak? Jelas? Nah, jangan nanya dengan saya siapa beri nama Ummatul Mukminin. Nah, jangan nanya saya lagi. Boleh? Sip, terus apa lagi disebutkan Allah dalam surah Al-Ahzab? Nah, setelah Nabi wafat tidak boleh menikahi
isteri-isteri Nabi. Nah, ini jelas Allah berikan kepada kita surah Al-Ahzab ayat yang ke-53, dan tidak boleh mengawini isteri-istrinya selama-lamanya sesudah Nabi wafat. Sesungguhnya perbuatan itu amat besar dosanya di sisi Allah. Jadi setelah Nabi wafat, para isteri Nabi tidak menikahlah lain, tapi menjadi ibu kepada orang-orang beriman. Mereka mengajar apa yang mereka pelajari daripada Nabi SAW. Baik, kita dah bahas kemarin beberapa isteri Nabi. Berapa jumlah isteri Nabi SAW? Bu, berapa bu? Berapa? 11, yakin 11? Baik, banyak isteri Nabi. Nah, yang mana kita sebut sebagai Ummahatul Mukminin, ibu kepada orang-orang beriman, yang Nabi nikahi dan Nabi tinggal bersama dan menggaulinya, itu disebut sebagai Ummahatul Mukminin. Yang Nabi nikah ada, nikah langsung dihantar ke rumah orang tuanya ada. Yang Nabi khitbah, bertunang, melamar, terus tak jadi pun ada. Terus ada hamba sahaya perempuan yang Nabi gaulinya dan Nabi melahirkan anak dengannya, itu pun tidak masuk dalam daftar Ummahatul Mukminin. Yang masuk tu siapa? Yang Nabi nikahi dan Nabi gauli dan tinggal bersama. Itu disebut sebagai Ummahatul Mukminin, dan jumlah mereka ada 11 orang. Berapa? 11 yang sah. Kan jumhur katakan yang 11. Baik, di antara 11 itu berapa yang ada berbeza-beza suku. 6 suku Bani Quraisy. Maksudnya ada pertalian dengan nasab Nabi SAW. 6 isteri baginda daripada suku Quraisy. Terus 4, sisa berapa? 5. Nah, 4 daripada 5 itu mereka daripada kalangan bangsa Arab. Maksudnya selain Bani Quraisy. Suku-suku yang lain, suku Arab yang lain. Dan 1 isteri Nabi berbangsa Yahudi. Maksudnya dari Bani Israel. Dan Nabi pun mempunyai isteri dari kalangan orang Yahudi. Ni 11 isteri Nabi SAW. Di antara semua mereka, yang pertama Khadijah. Kita dah bahas kemarin. Khadijah isteri Nabi yang pertama Nabi nikahi, dan selama Khadijah hidup Nabi tidak menikah lain. Nabi tidak berpoligami. Nah, selama baginda berhidup dengan Khadijah, baginda dikurniai 6 orang zuriat. Berapa? 6. 2 laki-laki, 4 perempuan. Berapa? 2 laki-laki, 4 perempuan. Yang mana yang sulung? Tak tahu. Urutannya gimana? Kan ada Fatimah, ada Zainab, ada apa lagi? Ruqayyah, ada Ummi Kalsum, kan? Ada apa? Qasim, ada Abdullah. Nah, 6 ni. Yang mana yang pertama? Baik, dengar baik-baik. Anak sulung Nabi, anak pertama hasil nikah dengan Khadijah. Anak pertama adalah anak laki-laki, Qasim. Sayyid Qasim bin Muhammad. Nah, anak laki-laki yang pertama. Terus yang kedua Zainab. Zainab. Lepas Zainab baru Ruqayyah. Lepas Ruqayyah baru Ummi Kalsum. Terus yang kelima baru Fatimah putri bongsu. Dan yang keenam setelah Fatimah ada yang keenam anak laki-laki disebut Abdullah. 6 anak Nabi SAW. 2-nya wafat ketika masih kecil, yakni anak laki-laki Qasim dan Abdullah, dan 4 masih hidup ketika Nabi masih ada. Nah, seterusnya apa lagi? Itu tentang Khadijah. Kita dah bahas, maka saya dah pergi secara cepat, kan? Baik, setelah Khadijah, siapa lagi isteri Nabi SAW? Siapa? Nabi Yusuf? Saudah binti Zam'ah. Nah, ni adalah perempuan yang janda. Ingat baik-baik, janda. Nah, saya ulang,
Janda, dan janda ini lebih tua daripada Nabi SAW. Nabi menikahinya ketika Nabi dah usia 50 tahun dan Saudah berusia 55 tahun. Nah, jelas ya? Maksudnya apa? Nabi menikahi semua isteri Rasulullah yang Nabi nikahi bukan kerana nafsu. Ni janda yang mana suaminya telah mati, maka anak ramai, tak ada orang nak membelanya, nak menjaganya, maka Nabi menikahi beliau. Ni setelah bila? Setelah istrinya wafat sebulan. Khadijah wafat sebulan, langsung menikahi siapa? Saudah. Nah, Saudah ni mempunyai satu amalan. Apa amalannya? Yakni disebut sebagai ithar. Apa itu ithar? Mendahulukan orang lain walaupun dia membutuhkannya. Contoh tadi yang saya berikan kemarin, air. Air ni saya pun nak minum, tapi sebelum saya minum, saya akan berikan kepada orang lain. Ni memuliakan orang lain. Begitu juga dengan Saudah. Saudah kata apa? Ya Rasulullah, aku dah tua, tak dapat nak menjagamu, tak dapat nak melayanimu, maka giliran untuk jatah tinggal di rumahku, aku berikan kepada isterimu yang lain, aku berikan kepada Aisyah. Maka Aisyah mendapat jatah giliran Nabi tinggal di rumahnya untuk dua malam. Nah, ni disebut ithar. Baik, setelah Saudah. Nah, setelah Saudah siapa? Nombor 3. Aisyah radhiyallahu anha, kan? Baik, Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhuma. Nah, Aisyah satu-satunya isteri yang Nabi nikahi ketika masih perawan. Maksudnya satu-satunya gadis di antara 11 orang hanya Aisyah. Yang lain semua janda. Apa keutamaan Aisyah di antara seluruh isteri Nabi? Yang paling pandai, yang paling pintar, yang paling cerdas, yang paling tahu agama adalah Aisyah. Nah, kita dah bahas kemarin di antara hadis Nabi yang diriwayatkan 4 sahabat besar yang meriwayatkan hadis, satunya adalah isteri Nabi. Pertama siapa? Abu Hurairah. Kemudian anak Umar, Abdullah ibnu Umar. Yang ketiga khadam Rasulullah, yakni Anas bin Malik. Dan yang keempat urutannya yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi adalah Aisyah. Maka Aisyah sangat penting. Maka setelah Rasulullah wafat, Aisyah mengajar kepada orang-orang beriman. Maksudnya apa? Setiap hari di rumah Aisyah orang datang, ada tirai. Nah, Aisyah duduk di situ mengajarkan ilmu agama kepada orang-orang beriman. Faham tak? Jelas? Baik, Aisyah juga satu-satunya isteri yang mana Allah bersihkan namanya daripada tuduhan, berzina, berselingkuh. Nah, anda boleh rujuk surah An-Nur ayat 11 sampai 20. Kalau kita bahas ini tak selesai kita. Maka saya nak cepatkan, maka saya katakan nanti rujuk. Apa tadi? Surah An-Nur ayat 11 sampai 20. Ketika Aisyah difitnah berzina, maka langsung Allah turunkan wahyu membersihkan nama Aisyah. Baik, terus. Nah, kita berhenti di situ, betul? Nombor 4, isteri Nabi SAW. Siapa? Hafsah binti Umar. Hafsah binti Umar Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Nah, Hafsah, dengar baik-baik. Hafsah menjanda ketika mana suaminya meninggal kerana luka-luka daripada perang Badar. Suaminya ikut perang Badar. Nah, dapat luka terus meninggal suaminya. Ketika itu Hafsah baru berusia 18 tahun. Berapa? 18 tahun, dan Nabi menikahi Hafsah dengan mahar 400 dirham. 400 dirham. Dirham tu perak ke emas? 400 dirham, perak ke emas? Dinar dirham, yang mana emas, yang mana perak? Nah, dinar baru emas, dirham baru perak. Rata-rata Nabi SAW menikahi isteri, semua 11 isteri itu, ada satu je yang paling mahal. Nanti kita lihat.
Siapa isteri yang paling mahal maharnya? Yang lain rata-rata Nabi menikahi semua isteri-isteri ini adalah rata-rata maharnya 400 dirham. Saya nak tahu satu dirham sini berapa? 75,000. Lebih kurang. Kalau dikalikan 400, berapa? Lebih kurang dalam 20 juta. Lebih kurang. Harga sekarang. Baik. Nah, kisah menikahi Hafsah ni sangat apa? Sangat menarik, sangat apa, seronok kita nak tahu apa dia. Nah, ketika selesai iddah, nah, maka Umar, bapak Hafsah cari calon. Anakku ni tak boleh menjanda terus. Aku harus cari calon pengganti. Maka di kepala beliau Umar Al-Khattab, calon suami untuk Hafsah harus di kalangan para sahabat. Maka yang pertama didatanginya Abu Bakar As-Siddiq. Siapa? Abu Bakar As-Siddiq. Nah, maka jumpa Abu Bakar. Ya Abu Bakar, anakku, aku pingin engkau menikahi anakku. Maka Abu Bakar diam, tak beri jawapan. Maka Umar marah. Apa Abu Bakar ni? Kita nawarkan anak kita, nak mau pula. Bukan nak mau, macam tak ada jawaban. Tergantung macam tu. Maka langsung Umar pun cari yang lain. Dijumpanya Sayyidina Utsman bin Affan. Nah, ketika jumpa Utsman, ya Utsman, nikahilah anakku Hafsah. Maka kata Utsman, ya Umar, aku ni baru kematian istriku. Nah, ingat, Utsman baru kematian istrinya. Istrinya siapa? Anak Rasulullah. Siapa? Ruqayyah. Nah, Ruqayyah meninggal. Maka aku ni masih memikirkan tentang istriku. Aku tak dapat nikah orang lain dulu untuk sementara. Sementara ni aku tak dapat fikir wanita lain. Sebab aku masih ingat akan istriku. Maka Umar rasa macam sedih. Langsung lapor kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, aku nawarkan ke Utsman tak mau. Aku nawarkan kepada Abu Bakar pula tak ada jawaban. Maka Nabi senyum. Terus Nabi kata apa? Ya Umar, insya-Allah Utsman akan dapat isteri yang lebih baik daripada Hafsah. Dengan kata Nabi kata apa? Utsman akan dapat isteri yang lebih baik daripada Hafsah. Dan Hafsah akan dapat suami yang lebih baik daripada Abu Bakar dan Utsman. Maka Umar langsung kaget. Siapa? Apa dia maksudnya? Utsman akan dapat isteri yang lebih baik daripada anaknya Hafsah. Nah, manakala anaknya Umar, Hafsah akan dapat suami yang lebih baik daripada Abu Bakar dengan Utsman. Maka Umar mikir, siapa yang lebih baik daripada Abu Bakar? Nah, tak ada yang lain kecuali Nabi. Bila mana dapat gembira gitu, Nabi nak nikahi Hafsah, langsung gembiralah Sayyidina Utsman. Dengan gembira nak pulang ke rumah, langsung berjumpa dengan Abu Bakar. Langsung Abu Bakar nampak wajah Umar senyum, langsung Abu Bakar bilang, nah, Nabi sudi dah nikahi anakmu Hafsah. Benar ya Abu Bakar, kata Umar. Nah, langsung apa kata Abu Bakar? Ya Umar, engkau sedih ke kerana aku tidak beri jawaban tadi? Apakah kau marah dengan aku? Nah, maka Umar kata, memang aku marah dengan kau sebab kau tak beri jawaban. Maka apa kata Abu Bakar? Sebenarnya apa? Nabi asyik menyebutkan nama Hafsah. Faham tak? Nah, Nabi, selama aku berada dengan Nabi sentiasa sebut nama Hafsah. Dari situ aku tahu Nabi suka dengan Hafsah. Dan aku tak boleh ceritakan aib Nabi. Aku tak boleh ceritakan dengan engkau. Maka aku tunggu sampai engkau pergi jumpa Nabi. Maka kerana itu aku tidak memberikan jawapan. Mana mungkin aku boleh nikahi dengan orang yang dah disukai oleh Nabi SAW. Nah, itu Abu Bakar. Maka Hafsah pun dinikahi oleh Nabi SAW. Baik, Hafsah sangat terkenal dengan ahli ibadah. Wanita yang sangat ahli ibadah. Sampai disebut dengan gelar Sawwamah. Sawwamah maksudnya wanita yang rajin berpuasa. Wanita yang rajin berpuasa. Dan Qawwamah. Qawwamah maksudnya rajin solat malam. Rajin. Jadi isteri Nabi yang paling kuat ibadahnya Hafsah.
rajin puasa, rajin solat malam. Sampaikan apa? Hafsah dikatakan cerdas kerana dia mahir dalam nulis kitabah. Mahir dalam penulisan. Maka Nabi mengajarkannya untuk menulis Al-Quran yang dihafalnya. Maka Hafsah ni terkenal dengan sifatnya tadi, penghafal Al-Quran. Penghafal Al-Quran. Baik, di sini cerita yang menarik. Apa dia? Di antara semua Nabi, semua isteri Nabi tadi, 11 orang, yang Nabi talak. Apa dia? Yang Nabi talak kemudian rujuk kembali adalah Hafsah. Apa dia? Yang Nabi talak kemudian rujuk. Baik, dengar baik-baik teman-teman sekalian. Isteri-isteri Nabi ni sama macam isteri-isteri kita. Kuat cemburunya. Betul? Nah, ingat, isteri Nabi pun sama manusia. Jadi mereka pun ada sifat kuat cemburu. Betul tak, Bu? Betul tak ni? Ibu cemburu tak ni? Suami jangan jawab. Biar isteri jawab. Nah, para isteri, kuat tak cemburunya? Tak ada, Bu? Kalau suami nikah lain, tak ada masalah? Baik. Nah, walaupun 11 isteri Nabi ni masing-masing saling cemburunya, maka di antara 11 isteri Nabi itu bahagi kepada dua sampai menjadi dua kelompok. Faham tak ni? Dua kumpulan. Satu kumpulan ketuanya Aisyah. Nah, Aisyah temannya ni pasti Hafsah. Nah, dua ni, kenapa dua ni sering bersama? Sebab mereka dua-duanya muda berbanding isteri-isteri yang tua. Jadi saling, ni dua ni saling. Nah, banyak mendatangkan masalah. Masalah buat Nabi sampai bingung adalah isteri-isterimu muda. Pernah? Baik. Bagaimana kisahnya? Kisah Hafsah ditalak sampai Allah menyuruh Nabi untuk merujuk kembali Hafsah. Nah, itu kisahnya. Apa kisahnya? Disebut dalam surah At-Tahrim. Surah At-Tahrim. Catat ayat 1 sampai 5. Baca nanti kisah tu. Surah At-Tahrim ayat 1 sampai 5. Nah, kisahnya begini. Mau dengar apa tidak ni? Nah, supaya lebih anda faham. Baik. Jadi, setiap hari Nabi mempunyai giliran. Hari Senin, rumah siapa? Hari Selasa, rumah siapa? Hari Rabu, rumah siapa? Untuk seminggu tu adalah semua. Isteri Nabi didatangi setiap malam. Nah, maka hari itu tiba giliran rumah Hafsah. Jadi, Hafsah didatangi oleh Rasulullah. Maka Rasulullah tinggal di rumah giliran Hafsah untuk melayani Nabi SAW. Maka pada hari itu Hafsah minta izin. Ya Rasulullah, izinkan aku sebentar pulang berjumpa dengan bapakku. Yakni Umar. Ada urusan sikit. Izin tak ya Rasulullah? Sebentar aku akan pulang ke rumah nanti. Maka Nabi pun mengizinkan. Maka Nabi tinggal di rumah Hafsah. Terus Hafsah berangkat ke rumah Umar, rumah bapaknya. Nah, di situ agak kelamaan. Lama, kerana ada urusan dengan bapak itu lama urusannya. Maka Nabi di rumah didatangi oleh hamba sahaya. Hamba sahaya Nabi namanya Maryah. Maryah Al-Qibtiyah. Nah, ni hamba wanita Nabi SAW. Jadi Nabi didatang ada urusan nak jumpa Nabi. Maka mereka berdua-duaan lah di kamar. Kamar siapa? Kamar Hafsah. Nah, bila Hafsah pulang, nah, Maryah keluar ni. Keluar dari kamar. Dari kamar siapa tadi? Kamar Hafsah. Maka marah. Apa? Marah. Kenapa perempuan ni pula datang ni? Faham tak ni? Walhal baru hamba sahaya. Faham tak? Hamba sahaya. Nabi boleh saja. Nah, tapi dia pulang, maka cemburunya kuat. Langsung nanya dengan Nabi. Kenapa perempuan ni datang ya Rasulullah? Walhal ni giliran saya hari ini. Harusnya saya lah di rumah ni. Tak boleh ada perempuan lain. Kenapa? Sampai Hafsah marah. Nabi langsung kata apa? Nabi nak untuk memujuk Hafsah tadi. Nabi kata, baiklah. Lepas ini aku tidak akan sentuh perempuan itu lagi. Apa dia? Aku tidak akan sentuh perempuan itu. Maka langsung ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Surah At-Tahrim ayat 1. Kan? Kalau antum buka surah At-Tahrim. Kan? Surah apa? At-Tahrim. Nah, sini surah ke-66 ayat yang ke-1. Wahai Nabi,
mengapa engkau mengharamkan apa yang Allah halalkan? Nah, apa dia? Mengapa engkau haramkan apa yang telah Allah halalkan? Engkau ingin menyenangkan hati isteri-isterimu, kata Allah. Adakah kau ingin menyenangi hati isteri-isterimu? Allah lagi Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang. Ayat 1 surah At-Tahrim. Apa kata Allah? Perempuan ni kan halal. Kenapa kau kata kau tidak mau sentuh dia lagi? Faham tak ni? Maka Nabi ditegur oleh Allah. Maka langsung Nabi pun dapat wahyu itu, Nabi pun diam. Maka apa kata Nabi SAW? Ya Hafsah, biar ini jangan diceritakan pada orang lain. Biar hal ini jangan disampaikan pada isteri yang lain. Rahsiakanlah. Jangan kau ceritakan benda ni yang terjadi. Maka Hafsah diam tak? Ceritalah. Cerita dengan siapa? Nah, pasti cerita dengan teman dia paling akrab. Cerita dengan siapa? Ceritalah dengan Aisyah. Nah, Aisyah dia dengar, tadi bila aku di rumah, aku didatangi oleh ni, rumahku didatang oleh Nabi bersama dengan Maria, dengan hamba di rumahku. Langsung cerita ni tersebar. Maka Aisyah pun dengar. Langsung Nabi pun dapat kabar. Ni Allah terus turun wahyu. Kan? Ayat ketiga, surah At-Tahrim. Kalau antum baca, Allah tegur. Pak, baca Pak. Terjemahannya. Ketika secara rahasia Nabi membicarakan suatu peristiwa kepada salah seorang istrinya, Hafsah. Lalu dia menceritakan peristiwa itu kepada Aisyah, dan Allah memberitahukan peristiwa itu kepada Nabi. Lalu Nabi memberitahukan kepada Hafsah sebagian dan menyembunyikan sebagian yang lain. Maka ketika Nabi memberitahukan pembicaraan itu kepadanya Hafsah, dia bertanya, siapa yang telah memberitahukan hal ini kepadamu? Nabi menjawab, yang memberitahukan kepadaku adalah Allah yang Maha Mengetahui dan Maha. Jadi Nabi bila dapat tahu yang Hafsah dah cerita dengan Aisyah, langsung Nabi marah. Kerana janji kan, jangan cerita dengan orang lain. Tapi mungkiri janji. Langsung Nabi marah. Dapat wahyu. Wahyu siapa yang cerita? Allah. Ayat 2 tu turun. Langsunglah Nabi tegur Hafsah. Hafsah, kenapa kau cerita dengan Aisyah? Langsung kaget Hafsah. Tak ada orang tahu ni. Kan? Siapa yang cerita denganmu ya Rasulullah? Siapa yang beritahu engkau yang aku cerita dengan Aisyah? Maka Nabi langsung jawab, yang ceritakan dengan aku adalah Allah. Maka langsung Nabi pun marah. Sampai marah apa? Langsung Nabi menceraikannya dengan talak 1. Gugur talak 1. Nah, Nabi pun suruh dia pulang. Nah, pulang ke rumah bapakmu. Bila Umar dapat tahu, nah bayangkan Umar apa sifatnya? Marahlah kamu Umar sampai nak ambil pedang nak tebas kepalanya kan? Kenapa? Kerana Umar marah. Kenapa kau sampai dicerai oleh Rasulullah? Apa yang kau buat dosa sampai begitu? Sampai Umar marah. Nangislah Hafsah. Nah, jumpa Nabi, coba nak berdamai, tak bisa kan? Sampai Jibril datang. Ya Rasulullah, sesungguhnya isterimu ini Hafsah, orang yang rajin solat, rajin ibadah. Dan dia juga akan menjadi isterimu di syurga. Maka kau rujuklah dia kembali. Rujuk. Maka turun juga firman Allah ayat yang keempat. Baca Pak. Jika kamu berdua bertobat kepada Allah, maka sungguh hati kamu berdua. Siapa kamu berdua tu? Aisyah dengan Hafsah. Lanjut. Hati kamu berdua Menerima kebenaran. Dan jika kamu berdua saling membantu menyusahkan Nabi, maka sungguh Allah menjadi pelindungnya, dan juga Jibril dan orang-orang mukmin yang baik, dan selain itu malaikat-malaikat adalah penolongnya. Jadi Allah langsung menegur isteri Nabi. Siapa? Aisyah dengan Hafsah. Jangan terus-menerus menyusahkan Nabi. Langsung ayat kelima Pak. Langsung Allah beri warning. Apa warningnya? Jika dia Nabi menceraikan kamu, boleh jadi Tuhan akan memberikan ganti kepadanya dengan istri yang lebih baik dari kamu. Perempuan-perempuan yang patuh, yang beriman, yang taat, yang bertobat, yang beribadah, yang berpuasa, yang janda dan yang perawat. Nah, langsung Allah tegur. Kalau kalian masih menyusahkan Nabi, maka Nabi boleh ceraikan kalian dan Allah berikan
Gantinya apa? Perempuan yang patuh, perempuan yang taat, perempuan yang bertaubat. Malah Allah sebut apa? Yang janda, yang perawan pun Allah sanggup beri. Nah, langsung takutlah para isteri Nabi. Langsung Nabi pun merujuk kembali Hafsah. Nah, Nabi rujuk. Nabi kata apa? Baik, aku maafkan kau. Jangan ulangilah lagi. Nah, itu dia kisahnya Nabi menceraikan siapa? Salah satu istri, Hafsah. Baik, walaupun begitu Hafsah, nah ni satu kehebatan Hafsah. Apa dia? Dialah istri yang pertama menyimpan naskah Al-Quran. Apa dia? Nah, Quran dulu kan belum dikumpulkan seperti kita sekarang. Quran yang kita pegang sekarang ni adalah dikumpulkan di zaman Khalifah Utsman bin Affan, maka disebut Rasam Utsmani. Kan? Kenapa? Dikumpulkan oleh Khalifah Utsman. Nah, sebelum itu Quran tak ada dalam bentuk kitab. Nah, ada dalam mana? Dalam dada-dada orang beriman. Semua hafal. Ada dalam lembaran kayu, ada dalam lembaran kulit binatang, ada dalam lembaran kertas. Jadi dikumpulkan. Maka dikumpulkan bila? Zaman Khalifah Abu Bakar. Kenapa? Ramainya para ahlul Quran yang wafat, yang syahid di perang. Maka Khalifah Abu Bakar buat perintah, kumpulkan semua lembaran tu. Maka dikumpulkan, disusun seperti kita sekarang ni. Susun. Nah, naskah itu ditugaskan oleh siapa? Diberikan kepada Hafsah untuk menyusun dan menyimpan. Maka naskah kitab yang disimpan tu dipegang oleh satu-satunya isteri di antara 11 tadi. Abu Bakar milih siapa? Hafsah untuk menjadi menulis kembali dan dicatat dan disimpan, dibukukan oleh isteri pertama, yakni Hafsah binti Umar. Nah, itu kehebatan Hafsah. Terus nombor 5, kita pergi cepat. Nombor 5, Zainab binti Khuzaimah. Zainab binti Khuzaimah digelar sebagai Ummul Masakin. Apa maksudnya? Orang yang sangat berbelas kasihan pada orang miskin. Beliau pun janda. Suaminya mati dalam perang Uhud. Tapi Zainab binti Khuzaimah ni usianya tak panjang. Setelah menikahi Nabi dalam masa 3 bulan, beliau wafat. Istrinya wafat dan dimakamkan oleh Rasulullah SAW. Maksudnya apa? Tidak lama hidup dengan Nabi, hanya 3 bulan. Maka kita tidak banyak tahu tentang Zainab binti Khuzaimah. Cuma yang tahu beliau tu sangat berbuat baik kepada orang-orang miskin. Nombor 6, Ummu Salamah. Siapa? Ummu Salamah ataupun Hindun binti Abi Umayyah. Beliau pun sama, seorang janda dan di antara semua isteri Nabi yang terakhir wafat. Nah, adalah Ummu Salamah. Yang lain wafat dulu, yang terakhir wafat adalah Ummu Salamah ketika usia hampir 90 tahun. Nah, di zaman Khalifah setelah Ali baru wafatnya. Nah, apa keistimewaan Ummu Salamah? Ummu Salamah orang yang sangat cerdas, sama juga tahu tentang ilmu agama dan pernah melihat Jibril alaihi salam. Nah, satu-satunya istri yang pernah lihat Jibril adalah Ummu Salamah. Nah, tapi bukan dalam bentuk asli, tapi dalam bentuk manusia. Terus itu ilmu agama terus ditahunya. Kita pergi cepat ya. Nombor 7, Zainab binti Jahsi. Nah, ada 2 Zainab. Satu Zainab binti Khuzaimah dan satu lagi Zainab binti Jahsi. Nah, kalau siapa Zainab binti Jahsi ni? Sepupu Nabi SAW. Sepupu Nabi. Tapi Zainab ini ceritanya istimewa. Apa istimewanya? Beliau ni pernah menikah dengan anak angkat Nabi SAW. Anak angkat Nabi. Apa nama anak angkatnya? Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah. Bekas budak Nabi yang Nabi merdekakan, langsung Nabi angkat sebagai ambil sebagai anak angkat. Nah, di zaman itu teman sekalian, tradisi orang Arab Jahiliyah, kalau kita ambil anak angkat, maka anak angkat itu seolah-olah seperti anak asli ataupun anak kandung. Tapi sebenarnya dalam Islam tidak
Tidak boleh. Maka langsung dulunya bila Nabi ambil Zaid sebagai anak angkat, semua manggil Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad. Langsung turun firman Allah tegur, jangan kalian panggil anak kalian dengan nama ayah angkat, tapi panggil anak itu dengan nama ayah aslinya. Maka sejak itu berubah, Zaid bin Harithah, nama-nama bapa kandung dia. Nah, terus di zaman itu juga kalau kita ambil anak angkat, maka kalau anak angkat itu punya isteri dan diceraikan istrinya, maka si bapa tadi tak boleh menikahi isteri anaknya tadi. Tak boleh menikah. Tapi dalam Islam boleh tak? Boleh tak? Boleh, sebab bukan anak asli, betul? Kan, walaupun statusnya kan bapa mertua, tapi bila dalam anak ni anak angkat, bukan anak asli. Kalau anak asli memang tak boleh mertua nikah dengan bekas ni. Tapi dalam Islam tadi boleh sebab dia anak angkat. Maka itu yang terjadi. Nabi memecahkan tradisi itu. Nah, Zainab yang dulunya isteri kepada anak angkat Nabi SAW, yakni Zaid. Nah, ceritanya gini, bila Nabi nikahkan Zaid dengan Zainab, nah, dua-dua ni sering bergaduh, sering berkelahi, tidak apa bahasa kita, tidak sekufu. Tahu tidak sekufu? Apa tidak sekufu? Jadi Zaid ni sering merasa dirinya budak. Faham tak ni? Zainab ialah bangsawan, golongan bangsawan. Tapi beliau tak mikir orang kaya, beliau nikah dengan Zaid juga. Tapi Zaid ni merasa apa ya? Apa bahasa itu? Rasa malulah diri dia kan. Nah, maka sering bergaduh mereka dua ni. Maka Zaid sering lapor kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ni saya sering gaduh dengan apa? Saya sering gaduh dengan isteri saya. Maka Nabi kata pertahankan. Tapi dalam hati Nabi sebenarnya pingin menikahi Zainab. Nah, tapi Nabi tidak nak tunjukkan. Tapi Allah Maha mengetahui. Maka Allah tegur. Bacakan bang, surah Al-Ahzab juga ayat 37. Ini semuanya saya baca dalam dalil Quran. Ya, Al-Ahzab 37. Bacakan. Lanjut. 37. Bacakan. Udah. Baru buka. Siapa yang ada Quran? Buka Quran Android. 37. Bacakan bang. Terjemahannya. Kalau suruh baca ayat ni kan takut. Saya suruh baca terjemahan je. Bacakan. 37. Belum? Tercari? Aduh. Siapa dah? Al-Ahzab surah ke-33 ayat 37. Dan ingatlah ya Pak Hidayat. Nah, jadi wahyu turun. Nabi kata apa dengan Zaid? Ya Zaid, kau pertahankan istrimu, jangan diceraikan. Tapi dalam hati Nabi ingin nikah dengan Zainab. Lanjut, bacakan Pak. Nah, itu dia. Maksud langsung apa? Nah, ni ayat yang dibanggakan oleh Zainab. Apa kata Zainab dengan isteri-isteri Nabi yang lain tu? Yang bersaing kan? Ada Aisyah, ada Hafsah. Maka apa kata Zainab? Bila masing-masing tunjukkan, kami ni hebat. Apa kata Zainab? Sesungguhnya kalian dinikahkan oleh orang tua kalian. Faham tak ni? Kalian dinikahkan oleh orang tua kalian dengan Nabi. Orang tua kalian yang milih Nabi, langsung nikah dengan Nabi. Tapi aku dengan Nabi dinikahkan oleh Allah. Maka ini ayat yang dibanggakan oleh Zainab binti Jahsi. Nah, itu dia hebatnya Zainab. Terus, maka tradisi itu dipecahkan. Maksudnya apa? Menikahi anak
isteri mantan mantan isteri anak angkat itu dirubah, boleh menikah dengan mereka. Terusnya nah, saya selesaikan dulu. Nombor 8, Juwairiyah. Siapa? Juwairiyah binti Al-Harith. Ini pun sama, janda, tapi merupakan tawanan perang. Nabi ambilnya daripada perang, dari tawanan. Maka Nabi pun membebaskannya, langsung menikah dengan Juwairiyah. Maka ketika dibebaskan Juwairiyah, maka seluruh sahabat yang menawan kerabat Juwairiyah ni langsung membebaskan kerabat-kerabat mereka. Kenapa? Semua kata itu adalah kerabat Nabi. Sebab Nabi dah nikah dengan perempuan ni. Jadi kerabatnya perempuan tu adalah sama juga keluarga Nabi. Nah, Juwairiyah ni hebat Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Ada satu sifat. Nah, dengar baik-baik. Ini penting untuk kita. Juwairiyah ni terkenal dengan rajin beribadah. Rajin beribadah, khususnya ba'da subuh. Ba'da subuh, selepas selesai solat subuh, Juwairiyah akan duduk di tempat solatnya, berzikir sampai waktu duha. Contoh, jam 4:30 selesai, jam 5 lah selesai subuh. Dari jam 5 sampai jam 9. Tidak akan berganjak dari tempat solat. Maka suatu hari Nabi SAW balik dari solat. Nabi pergi solat di masjid. Maka balik dari solat, lihat Juwairiyah. Baliknya bila? Balik solat duha. Nabi balik ke rumah, lihat Juwairiyah masih berzikir, tak berganjak. Nabi nanya, "Ya Juwairiyah, apakah selesai solat kau masih duduk di sini?" "Ya Rasulullah, betul, aku duduk sampai sekarang, tak berganjak." Maka Nabi kata, sungguh aku ada satu kalimat yang mana kalau aku baca 3 kali, sama pahalanya seperti mana kau duduk dari subuh sampai duha berzikir. Nah, apa kalimatnya? Bapak pernah baca apa tidak ni? Jelas lah sikit, tak jelas. Satu-satu, jangan gebut sangat ni. Nah, 4 kalimat. 4 kalimatnya sangat pendek, mudah dihafalkan. Apa dia? Subhanallahi wa bihamdi. 1. Sabar loh Pak, sabar. Nah, yang lain kan belum tahu nih. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi, terus waridah nafsi, dan wazinatal arsy wa midada kalimati. Siapa yang baca ni 3 kali, maka pahalanya menyamai orang yang ba'da subuh duduk berzikir sampai waktu duha. Nah, ada amalkan apa tidak ni? Ada amalkan apa tidak ni? Yuk baca sama-sama. Subhanallahi wa bihamdi. Kompaklah sikit. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinatal arsy wa midada kalimati. Ulang lagi 3 kali. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinatal arsy wa midada kalimati. Sekali lagi, subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridahi nafsi wa zinatal arsy wa midada kalimati. Nah, mudah-mudahan dapat pahalanya. Artinya luar biasa. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanallah kan, maha suci Allah, aku memujinya sebanyak makhluknya. Ada berapa banyak makhluk ni? Nah, banyak sekali. Begitu pujian kita kepada Allah. Terus, waridhahi nafsi, sejauh kerelaannya, keredaan Allah. Jadi kita berzikir tu sejauh kerelaan Allah. Terus, wazinatal arsy, seberat timbangan arash. Nah, arash tu berat. Dari zikir kita tu seberat timbangan arash. Terus wa midada kalimati, sebanyak tinta tulisan yang menulis
kalimat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak terhingga, infinity. Nah, maksudnya infinity. Baik, sekarang sampai nomor 9 nih. Ada pertanyaan? Silakan yang mau nanya. Tak ada? Saya habiskan ya, biar kita habiskan nih supaya enggak berlamaan. Boleh ya? Boleh ya? Saya enggak lama-lama. Saya ambil yang ingat supaya kita ingat yang penting-penting saja. Nomor 9. Setelah siapa tadi? Zuwairiyah. Nabi menikahi Ummu Habibah. Siapa? Nah, Ummu Habibah namanya Ramlah binti Abu Sufyan. Ramlah binti Abi Sufyan. Siapa Abi Sufyan? Tahu kan Abi Sufyan? Siapa? Apa suaminya pula? Abi Sufyan, Abu Sufyan. Abu Sufyan. Aduh, Abu Sufyan. Paman. Paman tu siapa paman? Yang menentang Nabi, yang menentang Nabi sampai ke akhir. Tapi akhirnya beliau pun masuk Islam. Ujung-ujung baru masuk Islam. Nah, tapi sangat menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi menikahi anaknya. Jadi ketika dapat tahu dari anaknya ni, ketika awal datang Islam, beliau pun beriman. Nah, beriman langsung menikah dengan seorang laki-laki. Jadi mereka pindah ke Habsyah. Tahu Habsyah? Habsyah di Afrika. Habsyah itu Afrika. Jadi ketika di Habsyah, ada yang kata suaminya wafat, ataupun ada yang kata suaminya murtad, keluar Islam, langsung masuk agama Nasrani. Tapi Ummu Habibah ni masih kekal, ndak keluar agama. Nah, ada yang kata suaminya meninggal. Nah, masuk murtad, meninggal. Nah, jadi menjanda. Jadi Nabi dapat kabar bahawa ada kan keluarga ni, nasab, paman, anak paman. Maka Nabi dengar, oh ada Ummu Habibah yang menjanda. Maka Nabi pun ingin menikahinya. Supaya apa? Supaya bapaknya tu, nah niat ni kan Nabi gitu. Nah, takkanlah gaduh dengan menantu gitu kan? Betul tak? Ya Nabi menikahi ni kan? Supaya bapaknya rasa lembut hatilah gitu. Nak lembutkan hati bapaknya. Maka Nabi pun minta Raja Najasyi. Nah, raja yang ada situ, maka minta Nabi beliau jadi wakil untuk melamar Ummu Habibah. Nah, maka dilamar oleh Raja Najasyi. Waktu itu Raja Najasyi melamar Ummu Habibah dengan mahar. Ini yang paling mahal. Dengan mahar senilai 400 dinar. Dinar emas. Bersamaan kalau kita rupiahkan zaman kita sekarang, lebih kurang 800 juta rupiah. 800 juta rupiah. Ni mahar Nabi yang paling mahal. Itu bukan dari Nabi. Nah, tapi Raja Najasyi menghadiahkan untuk Nabi. Maka setelah itu Ummu Habibah pun pulang, dibawa daripada Arab Afrika tu dibawa ke mana? Ke Madinah, tinggal bersama dengan Nabi. Nah, di situ kita lihat Hafsah cemburu. Aisyah cemburu. Kenapa? Walaupun Ummu Habibah ni menjanda, tapi dia paling cantik. Ya Pak ya, cantik. Nah, walaupun janda tapi cantik. Kalah Aisyah, kalah Hafsah. Maka makin bertambah cemburulah dua ni. Nah, tapi ada satu sifat Ummu Habibah ni. Apa sifatnya? Ummu Habibah sebelum wafat, beliau manggil semua isteri Nabi, dipanggil dan menyampaikan maaf. Nah, tu dia hebatnya sifat mulia tu. Apa kata Ummu Habibah ketika masih nak meninggal, sakarat? Aku pernah, kita ni isteri sini pernah mungkin saling cemburu, kan, saling menjatuh-jatuhkan. Tapi dalam hatiku sekarang ni, aku memaafkan semua kesalahan kalian dan aku pun minta maaf. Maka Aisyah kata, nah itu sifat mulianya Ummu Habibah. Dan berkat Ummu Habibah juga kita dapat satu amalan. Kalau tadi Juwairiyah satu amalan, Ummu Habibah kita dapat satu amalan. Apa dia? Amalan yang kita lakukan sampai sekarang. Solat sunat rawatib. Solat sunat rawatib. Hadis tu diriwayatkan oleh Ummu Habibah. Apa kata Ummu Habibah?
Nabi SAW sentiasa solat, tidak pernah tinggalkan 12 rakaat. Kan? Siapa yang solat 12 rakaat kata Nabi sehari semalam, maka dia akan dibangunkan rumah di surga. Nah, ni hadisnya dari siapa? Ummu Habibah. Sekarang saya nanya nih, ada berapa rakaat solat rawatib nih? Yakin? Yang muakkadah ke yang ghairu muakkadah? Apa-apa jak? Apa-apa jak? 12 apa jak? 2 sebelum zuhur. 4 sebelum zuhur. Okey, 4 sebelum zuhur. Okey, terus. 2 setelah zuhur. Okey, 6. Terus. 2 setelah maghrib. Terus. 2 setelah isyak. Terus. 2 sebelum subuh, 12 rakaat. Baik, betul. Ni hadis yang langsung Nabi sebut, hadis sahih. Tapi sebenarnya ada 22 rakaat. Berapa? 10 rakaat solat sunat rawatib muakkadah. Muakkadah tu sangat ditekankan. Maksudnya Nabi jarang tinggalkan. Jarang tinggalkan. Maksudnya Nabi sering amalkan. Terus ada 12 rakaat ghairu muakkadah. Apa itu ghairu muakkadah? Yang Nabi solat tapi tidak jadikannya istiqamah. Nah, dengar baik-baik. Solat apa tadi? Muakkad 10. 2 qabliyah subuh. 2 qabliyah zuhur. 2 ba'diyah zuhur. 2 ba'diyah maghrib dan 2 ba'diyah isya. Berapa? 10. Terus ghairu muakkadah 12. 2 qabliyah zuhur, 2 ba'diyah zuhur, 4 qabliyah asar dan 2 qabliyah maghrib. Nah, setelah solat maghrib, setelah azan maghrib kita solat 2 rakaat tu. Jadi jangan kata tak ada dalilnya, ada dalilnya. Cuma Nabi tidak istiqamah. Terus 2 qabliyah isya. Ni totalnya semuanya. Tapi Nabi sebut dalam satu hadis sahih, satunya langsung. Nabi kata apa? Barang siapa yang merutinkan solat sunnah 12 rakaat sehari, maka Allah akan bangunkan dia rumah dalam syurga. 12 rakaat tersebut adalah 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, dan 2 rakaat sebelum subuh. Nah, jadi sebelum asar kalau kita solat itu ghairu muakkadah, ada dalilnya. Sebelum maghrib kita solat pun ada dalilnya. Cuma Nabi tidak istiqamah. Faham tak? Baik, terus yang ke-10. Nah, cepat ya saya selesaikan. Yang ke-10 adalah Safiyah. Siapa Safiyah? Satu-satunya isteri dari kalangan bangsa Yahudi, Safiyah binti Huyai. Nah, Safiyah ni ada cerita dia. Apa dia? Dia pernah menjanda 2 kali. 2 kali janda. Suami yang pertama tokoh besar orang Yahudi. Yang kedua pun tokoh besar juga. Dua-duanya meninggal. Tapi suami yang terbaru tu meninggal kenapa? Dibunuh oleh Nabi langsung sallallahu alaihi wasallam. Jadi suami Safiyah yang nombor 2, Nabi langsung membunuhnya dalam perang Khaybar, perang melawan Bani Israel, perang melawan orang Yahudi. Nah, terus bukan hanya itu, Nabi juga bunuh bapa Safiyah. Bapaknya Safiyah dalam perang Khaybar. Maka kita boleh tahulah gimana perasaan Safiyah. Suaminya dibunuh. Terus bapaknya dibunuh. Siapa yang bunuh? Nabi langsung. Terus dia jadi tawanan. Jadi bila jadi tawanan, lihat Nabi bukan kerana nafsu. Nabi lihat apa? Nabi kata apa? Sanggupkah kau jadi seorang Muslim? Kalau kau Muslim, aku bebaskan kau. Kau jadi Muslim dan jadi istriku. Dan aku akan membebaskanmu daripada tawanan perang. Maka Safiyah tak mikir panjang. Langsung bersetuju dan dia pun menjadi isteri Nabi. Nah, Safiyah ni pun terkenal. Apa terkenal? Terkenal dengan kecantikannya. Kecantikan. Bila Nabi bawa pulang, bawa ke Madinah, malah bertambah
Makin marah isteri Nabi kan, bayangkan dah 10 dah. Faham tak ni? Dah di 10 dah, betul. Dalam urutan dah 10 dah. Betul. Dah 10. Dua dah meninggal. Khadijah dah meninggal. Zainab binti Khuzaimah dah meninggal. Sisa tinggal 8. Betul? 8. Tambah ni ke 9. Maka langsung marah. Sampai marah tu apa? Aisyah sampai Allahu Akbar. Jadi sering yang jadi kaki buli. Tahu buli? Sentiasa Safiyah ni dibuli. Dibuli tu macam mana? Nah, pernah bila isteri-isteri Nabi ngobrol ni, bila Safiyah bersuara, langsung Hafsah nyambuk. Apa kata Hafsah? Dasar anak Yahudi. Dasar anak Yahudi. Oh, kau memang macam tu. Dasar anak Yahudi. Langsung disindir, diperli. Maka nangis Safiyah. Pulang ke rumah, nangis. Nabi nanya, ya Safiyah, kenapa kau nangis? Hafsah bilang, aku ni anak Yahudi. Nabi kata apa? Sesungguhnya engkau daripada zuriat orang yang soleh. Pamanmu seorang Nabi. Apa dia? Pamanmu seorang Nabi. Nah, lihatlah apa kata Nabi SAW. Nabi kata sini, ini yang luar biasa. Apa kata Nabi SAW? Sesungguhnya engkau adalah putri anak kepada seorang Nabi. Putri seorang Nabi. Pamanmu seorang Nabi. Dan engkau suami pun seorang Nabi. Apa maksudnya? Safiyah ni daripada jalur keturunan Nabi Harun. Nabi Harun. Dari Bani Nadir ada keturunan nasab dengan Nabi Harun. Jadi Nabi Harun pamannya. Kalau pamannya apa? Kalau Nabi Harun ni bapaknya, pamannya siapa saudara Harun? Adik-beradik Harun siapa? Musa lah, siapa lagi? Paman, betul. Maka Nabi kata, kau adalah putri kepada Nabi Harun. Terus pamanmu, Nabi Musa, seorang Nabi. Dan juga kau, suami kau sekarang ni, Rasulullah pun seorang Nabi. Jadi kau ni keturunan yang mulia. Jangan bersedih, ya Safiyah. Pernah juga Safiyah dijelekkan depan Nabi. Aisyah kan, bila Nabi bilang ni, oh Safiyah hari ni masak ni. Biasalah, kan? Suami gitulah kan, membanding kan. Maka di rumah Aisyah, Nabi bilang ini, Safiyah masak ni, gini kan, dipuji Safiyah. Langsung Aisyah marah. Apa kata Aisyah? Ya Rasulullah, kau jangan cerita tentang perempuan yang pendek itu. Langsung tunjuk dengan jari gini. Langsung tunjuk kan, jari gini. Ya, kau jangan cerita, dia memang pendek. Maksud dibanding dengan isteri-isteri Nabi, semua dia postur tubuhnya pendek, Safiyah. Maka dijelekkan. Aisyah kata, kau jangan cerita tentang perempuan pendek itu. Langsung Nabi marah. Wajah Nabi itu berubah marah. Langsung Nabi kata apa? Ya Aisyah, kalimat yang kau sebut tadi, kalau masuk ke dalam laut, akan menjadi raut yang beracun. Nah, sampai Nabi tegur macam tu. Maka Safiyah ni dia terpaksa berdepan dengan dua kelompok. Kelompok mana tadi? Kelompok Aisyah dengan Hafsah. Satu lagi kelompok isteri-isteri itu tua. Yang mana masuknya? Safiyah masuk ke golongan isteri-isteri itu tua. Nah, di antara sifat Safiyah, suka menyambung silaturahmi. Itu sifatnya. Maka ketika dekat nak wafat Safiyah, dia masih ada harta keluarganya. Harta keluarga itu diberikan sama rata dengan adik-beradiknya yang masih Yahudi. Maksudnya tak masuk Islam. Tetap dia memberikan harta kepada adik-adiknya yang masih kafir. Itu dia menyebabkan sifat yang sangat mulia. Dan yang terakhir, yang Nabi terakhir nikahi, Maimunah binti Al-Harith. Maimunah. Ini isteri terakhir yang Nabi nikahi ketika Nabi umrah. Umrah. Setelah Nabi tahallul, Nabi menikahi siapa? Maimunah. Nah, Maimunah ni sama seorang yang sangat pandai dalam ilmu agama dan itu saja. Nah, cukup tak banyak. Baik, secara singkatnya. Nah, itu 11 isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Pak, mau 11 isteri? Satu pun tak tahan Ustaz, gimana nak 11? Bu, Bapak ada masalah nak dengan kewangan isteri saya tu? Beri nafkah, tak cukup. Pernah tak saya bilang gitu? Pernah Pak?
Bapak beri nafkah dengan istri bilang, tak cukup, tak cukup, tak cukup. Ada? Ada ke tak ada? Ada. Maka saya sudahi dengan kisah ni, dengan baik-baik ni, kisah penutup. Di antara 11 isteri Nabi. Nah, pernah Nabi seolah-olah menceraikan semua isterinya. Nah, kerana satu masalah. Jadi di antara 11 isteri tadi, yang paling banyak, yang muda siapa? Aisyah dengan Hafsah. Jadi Aisyah dengan Hafsah ni minta nafkah dinaikkan. Minta apa? Minta nafkah dinaikkan. Maka Nabi sampai bingung, stres. Walhal Nabi dah penuhi dah kebutuhan mereka. Tapi Hafsah minta nafkah minta dinaikkan. Maka Nabi stres sampai Nabi mengasingkan diri selama sebulan. Selama sebulan Nabi tidak menziarahi isteri-isterinya. Jadi tak ada giliran. Sebulan tu Nabi tak datangi isteri. Jadi semua bingung. Adakah Nabi telah menceraikan ni? Nabi tinggal di masjid, di suatu kamar khusus itu. Nah, di masjid situlah Nabi sebulan. Tak pergi ke rumah mana-mana isteri. Jadi semua isteri itu takut. Adakah Nabi sudah menceraikan isteri-isterinya? Tak ada orang tahu apa masalahnya. Maka semua ni bingung, tersebar kalangan orang Muslim waktu itu. Oh, Nabi dah ceraikan isteri. Tersebar ni. Sampai Umar dengar. Umar marahlah. Kali kedua ni anak aku ni. Kan? Kali kedua cerai nampak ni. Maka tak tahu apa masalahnya. Cuba nak jumpa Nabi tak bisa. Nabi kan mengasingkan diri. Maksudnya apa? Datang solat, kemudian Nabi nak ngomong dengan orang, langsung menyendiri. Nah, langsung Umar mikir ni, tak boleh jadi. Kenapa Nabi mengasingkan ni? Adakah Nabi dah ceraikan isteri-isterinya? Langsung cuba jumpa. Maka jumpa. Nah, bila pergi ke kamar tu tertutup. Ada pengawal yang jaga di depan pintu. Pelayan Nabi. Khadam, jaga. Tak benarkan siapa-siapa masuk. Tak izinkan siapa-siapa masuk. Maka langsung Umar kata, aku nak jumpa Nabi. Maka penjaga tu kata, tak boleh ya Umar. Aku diperintahkan tak boleh Nabi berjumpa dengan siapa. Aku Umar, aku nak jumpa. Kalau tak aku pancung kepala kau sekarang. Aku ada hal dengan Nabi. Langsung apa kata pelayan tu? Tak. Langsung Umar pun teriak, ya Rasulullah, izinkan aku masuk. Aku ada hal nak curhat. Aku nak curhat. Maka Nabi kata, dah, izinkan dia masuk. Maka langsung masuklah Umar ke kamar tu. Langsung Nabi tanya, nah, apa yang kau nak curhatkan ya Umar? Nah, langsung Umar pun duduk. Ya Rasulullah, gini, niat Umar tak tahu apa masalah Nabi. Langsung Umar kata, ya Rasulullah, aku ni setiap hari cari duit, kan? Menyara keluargaku. Dan setiap hari aku beri kepada isteriku duit, dia kata tak cukup. Faham tak ni? Isteriku minta tambahan nafkah. Tak cukup katanya, ya Rasulullah. Gimana ni ya Rasulullah? Maka Nabi pun senyum. Ya Umar, itulah masalah yang aku hadapi. Selama sebulan aku menyendiri sebab masalah kau lah ni. Ya? Sama masalah kita dua ni. Kata Rasulullah langsung ketawa dua-dua ya. Ya, langsung Umar marah. Ya Rasulullah, isterimu minta tambahan duit, siapa yang minta? Maka Nabi pun senyum. Nabi kata apa? Siapa lagi kalau bukan dua anak sahabatku? Dua anak sahabatku. Siapa? Abu Bakar dan Umar. Langsung marah Umar. Biar aku pancung kepala dia sekarang ya Rasulullah. Kurang ajar anak ni. Nah, Nabi kata wajarlah bapak dia gini, anak itu kan. Maka langsung Nabi kata aku tidak menceraikan. Aku cuma nak Aku nak karena terlalu stres. Faham tak ni? Isteriku minta ni, maka aku tidak dapat memenuhi kebutuhan mereka. Maka sebagai pelajaran aku meninggalkan mereka untuk beberapa waktu. Maka turun firman Allah, jangan kamu menyusahkan Nabi, para isteri Nabi. Maka walaupun mereka begitu, 11 isteri Nabi semuanya calon penghuni syurga. Semuanya akan masuk dalam syurga. Nah, itu saja silsilah tentang isteri Nabi. InsyaAllah minggu depan kita akan masuk ke bab tidur Rasulullah SAW. Baik, cukup? Nah, tutup rasanya. Nah, tutup. Simpan untuk minggu depan. Okey, kesian. Dah duduk lama dah. Jadi wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha